אונז האלטן דא דף קמ ב עמוד ב'. מ'האלט, so נעכטן האבן מיר געזען די סוגיא פון, נעכטן האבן מיר געזען די סוגיא פון עיבור, א עיבור קען קונה זיין, אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, אדם מקנה לדבר שלא בא לעולם, מ'האט געזען א גאנצע מחלוקת אויב א עיבור קען קונה זיין, א עיבור קען זיין ירושה, אפאר אינטערעסאנטע זאכן. so אונז זעמיר געבליבן הלכתא עיבור לא קנה, so נישט נאר עיבור לא קנה, לכשתלד איז אויך לא קנה, אבער פאר א זון איז דעתו של אדם קרובה אצל בנו, איז א זון קען מען יא געבן א מתנה ווען ער איז א עיבור, דאס איז number one, number two, א חידוש איז אז ירושה איז אויך דא, איז דא א דעה אזוי, כ'ווייס נישט ווי די הלכה איז, אבער ס'קען זיין אז אפילו אלגעמיין איז א איז א עיבור האט נישט קיין קנין, אבער אפשר ירושה יא ווייל ס'איז ירושה איז א איז א איז א הבא מאליה. דאס איז געווען די סוגיא נעכטן. היינט האלטן אונז ההוא דאמר לדביתהו. אויף קמ ב עמוד ב' נענטער צו אונטן. גרין. יא. so א דריטל פון אונטן. ההוא דאמר לדביתהו נכסי לבני דיהוי לי מינך. so איינער וויל דא חתונה מיט א פרוי, זאגט ער איר, איך געב אלע מיינע נכסים אוועק במתנה פאר די קינדער וואס איך האב מיט דיך. okay. אמר. אתא בריה קשישא, קומען די עלטסטע זון, so ער האט שוין א זון, אמר ליה, ההוא גברא מאי תיהוי עלה, וואס איז מיט יענעם? וואס איז מיט יענע ההוא גברא? דאס מיינט ער צו פרעגן. וואס ער גייט בעטן פאר זיך? מ'קען נישט בעטן פאר זיך, ער בעט פאר יענעם. און וואס איז מיט ההוא גברא? איז אמר ליה, נו, זיל, קני כחד מברא. so, מ'דארף פארשטיין די מעשה. ער געבט א מתנה פאר זיינע קינדער וואס גייען געבוירן ווערן, eventually. די עלטסטע וואס איז מיט מיך, די איז באקומען ווי איינער פון זיי. איז די פראבלעם איז אזוי, אפילו למאן דאמר המזכה לעיבור קנה, דאס איז ווען ער איז א עיבור. ווייל א עיבור איז עטוואס בעולם. אבער קינדער וואס זענען טעארעטישע קינדער, איז נישט דא קיין שום דעה אין די וועלט וואס האלט אז מען קען זיי געבן עפעס, נישט דא, זיי זענען אן idea, right? זיי זענען בכלל נישט קיין זאך, ס'איז דא אן idea אז אפשר גייט זיין דא, איז איך קען יעצט עפעס געבן פאר קינדער וואס נישט נוגע? קען זיין מיליאן זאכן, קען זיין זי גייט נישט וואלן זיך חתונה מיט אים, קען זיין זי זאל נישט האבן קיין קינד, ס'איז נישט, אבער די ווארט איז נישט נאר קען זיין, די ווארט איז אזוי, בעצם א קנין וואלט נאר געדארפט זיין א דבר שיש בעולם, צו א מענטש וואס איז בעולם, אזוי קומט א קנין. ס'קען זיין ס'דא געוויסע חידושים ווען א מענטש קען אוועקגעבן פאר א עיבור א זאך, אבער דאס איז נאר ווייל די עיבור איז שוין דא האלבוועגס, אבער עפעס איז בכלל נישט דא און נישט דא וועם צו רעדן. פיין. יעצט די שאלה איז אזוי. וואס לעבט, זיין עכטע קינד, און די קינד וואס אפשר גייט געבוירן ווערן, וואס האט ער געזאגט, זי קני, כחלקו, אזוי ווי זיי וועלן, דאס איז דו, so דו קענסט שוין יעצט נעמען. ניין, איז דאס די פראבלעם, די פראבלעם איז ער זאגט אזוי, וואס מיט מיך, דו גייסט באקומען אזוי ווי זיי גייען באקומען, די פראבלעם איז זיי גייען גארנישט באקומען. נישט קען זיין, די מצד די מתנה וואס ער געבט יעצט, נאכאמאל, וואס גייט געשען? let's play it out. וואס גייט געשען איז אזוי, זיי גייען האבן, די couple גייט האבן דריי קינדער צוזאמען, איז וואס ווען דער מענטש גייט שטארבן, וועט מען זיך צוטיילן די ירושה, די מתנה וואס ער האט יעצט געגעבן איז נישט חל בנוגע די קינדער. די שאלה איז אזוי, איז עס חל בנוגע די עלטסטע זון, אדער ער האט געזאגט אז ס'איז, די פראבלעם דא איז ער האט תולה געווען די מתנה, פשט איז אזוי, ווען, אויב ס'ארבעט, איז וואס גייט געשען איז, אז די עלטסטע זון גייט באקומען די גאנצע זאך לכאורה, און די אנדערע קינדער גייען נישט באקומען קיין ירושה, מיניג אזוי, מצד די מתנה זענען זיי נישט קונה, נאר ער, איז אויב ער איז די איינציגסטע איז אפשר זאל ער קונה זיין די גאנצע, אדער אפשר זאל ער קונה זיין האלב, ס'איז דא פארשידענע וועגן עס אנצוקוקן, אז ער וועט נעמען אויכעט בתורת מתנה נישט נאר בתורת ירושה, ס'איז זיכער איז אז א יורש, בנוגע ירושה איז ער זיכער גלייך ווי די אנדערע ברידערס, אבער בנוגע די מתנה, זיי האבן נישט קיין מתנה, האט ער א מתנה, אדער היות מ'האט געלינקט זיין מתנה צו זיין מתנה, זיין מתנה איז נישט חל, איז ער באקומט אויך נישט, דאס איז די שאלה. זאגט דא די גמרא, ההוא דאמר לדביתהו נכסי לבני דהוו לך מינך, אתא בריה קשישא אמר ליה ההוא גברא מאי תיהוי עלה, אמר ליה זיל קני כחד מברא, איז אזוי, הנך ודאי לא קנה, פארוואס דאכתי ליתנהו? האי אית ליה חלק לתליה במקום בניה או לית ליה חלק לתליה במקום בניה. גייט ער באקומען א חלק, meaning א עקסטערע חלק מתורת מתנה, צוזאמען מיט די אנדערע קינדער ווען זיי גייען באקומען בתורת ירושה, meaning ער גייט אויך באקומען בתורת ירושה, אבער גייט ער באקומען אויך בתורת מתנה אדער נישט? איז רב אבין ורב מיאשא ורב ירמי' דאמרי אית חלק לתליה במקום בניה, רב אבהו ורב חנינא בר פפא ורב יצחק נפחא דאמרי לית חלק לתליה במקום בניה. פיין, א מחלוקת אין די ישיבה אין ארץ ישראל זענען אלע ארץ ישראל'דיגע אמוראים, אלע תלמידים פון רבי יוחנן, איז די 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 מחלוקת אין בית מדרש איז געווען די שאלה, באקומט די די עלטסטע זון אויך בתורת מתנה אדער נישט? פיין, איז אמר ליה רבי אבהו לרבי ירמי', יא רבי אבהו איז פון די חברה וואס זאגן אז די קינד באקומט נישט, רבי ירמי' פון די חברה וואס זאגן אז די קינד באקומט יא, meaning די עלטערע קינד, יא? יא קוק אריין אין די נעמען. איז פרעגט רבי אבהו פון רבי ירמי', הלכתא כוותן או הלכתא כוותייכו? זייער א שיינע שאלה. meaning מ'האט א ריזיגע וויכוח דא אין בית מדרש, און נאכדעם גייט ער צו און זאגט okay, למעשה למעשה, ווער איז גערעכט, איך אדער דיך? א beautiful שאלה, right? איז איז נאכאמאל, ס'איז א געוואלדיגע intellectual honesty, אבער אויכעט, ס'איז לכאורה אביסל, ס'איז אינטערעסאנט ווייל איך האב א feeling אז רבי אבהו האט פארשטאנען וואס רבי ירמי' גייט זאגן, און ער האט געהאלטן אז ער גייט אים קענען געווינען אויף זיינע, איז expectedly, וואס זאגט רבי ירמי'? אמר ליה, פשיטא דהלכתא כוותן, פארוואס? דקשישנא מינייכו. ולית הלכתא כוותייכו דידהו דקא אתון. זאגט רבי ירמי', אונז זעמיר עלטער. אונזער group compare סט אונז דריי צו ענק דריי, אונז זענען מיר די veterans, און ענק זענען די יונגערע. איז אויב אזוי, פשוט האט די הלכה ווי אונז. איך מיין אז רבי אבהו האט געוואוסט אז רבי ירמי' גייט דאס זאגן וועגן דעם האט ער עס אים געפרעגט, ווייל ער האט אים גלייך צוריק געזאגט, אמר ליה מידי בקשישא תליא מילתא הא בתמר תליא מילתא. זייט ווען איז הלכה אוועקגעשטעלט אויף עידזש? וואס האט עס מיט עידזש? שאלה ווער רעדט צו די זאך. רבי ירמי' נעמט עס אן. רבי ירמי' זאגט אים נו, טעמא מאי? זאגט אים רבי אבהו, זיל לגבי דרבי אבין, גיי צו רבי אבינ'ן, ער איז איינער פון די חברה פון די קשישא, ער איז איינער פון די עלטערע וואס זאגן ווי רבי ירמי', דאסברה ניהליה, איך האב אים שוין presented מיין case, וקקיש ביה רישא במדרשא, און ער האט מיך געשאקלט די קאפ אין בית מדרש. וואס? ניין. פשט איז אז איך האב אים convinced. איך האב אים convinced. איז אויב יעצט, איך דארף נישט יעצט איבערזאגן מיין גאנצע תורה נאכאמאל. גיי צו אים, ער וועט דיך עס איבערזאגן, און ער האט מסכים געווען מיט מיר, איך גלייב דו וועסט אויך מסכים זיין מיט מיך. און ממילא, פיין. אזל לגביה, אמר ליה אזוי. האט ער אים מסביר געווען די סברה פון ר' אבהו איז געווען אזוי. אילו אמר ליה קני כחמור, מי קני? וואס אויב איינער גייט צו צו א צווייטן, ער זאגט אים, דו העסט קונה זיין א מתנה פונקט ווי מיין חמור. so איז די ביסט איז די מענטש קונה אדער נישט? לא יעלה על הדעת, ווייל יעדער ווייסט א חמור קען נישט קונה זיין, איז אויב אזוי ווען איך בין תולה דיין מתנה אין די חמור'ס מתנה, אין אנדערע ווערטער ווער מאכט ליצנות פון דיך? איז קיינער האלט נישט אז קני כחמור איז קונה, איז אויב אזוי ווען ער זאגט קני כחד פון א דבר שלא בא לעולם, וואס איז בכלל נישט מעוברת, איז בכלל נישט חתונה געהאט whatever, יא חתונה נישט נוגע, איז אויב אזוי איז פשוט אז מען נישט קונה זיין, דעתמר, קני כחמור לא קנה. אה. פיין. קני כחמור איז נישט קיין. געענדיגט אונזער שאלה וואס מ'האט אונז האמיר דן געווען. און פון דא גיימיר segue ען צו בעצם אן extension פון דער שאלה, איז אביסל אנדערע case, אבער ערשט לאמיר settle ען אונזער שאלה. אונז האמיר געהאט א שאלה. איינער האט תולה געווען די א מתנה פון א זון וואס לעבט, צו קינדער וואס איז בכלל נישט מעוברת און נישט נוגע, זאגט די גמרא ס'איז קני כחמור. ס'איז פשוט, ס'איז א גלייכע סברה אז ווען מ'גייט צוטיילן די טאטע'ס ירושה, גייט די עלטערע זון נישט באקומען נאך א חלק בתורת מתנה חוץ די חלק בתורת ירושה, ווייל די חלק מתנה איז איין גרויסע מתנה און ער האט תולה געווען די חלק צו יענע חלק, if you link them together, און איין חלק איז garbage די אנדערע חלק garbage איז אויס ווייס איך. פיין. וואס איז אויב, איך זאג נישט קני כחמור, איך זאג עד וחמור. so דא איז שוין דא דריי מהלכים. עד וחמור. so איינער גייט צו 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 זיין חבר און ער זאגט אים, און ער זאגט אים אזוי, איך געב, איך האב דא טויזנט דאלער, איך געב דיר טויזנט דאלער א מתנה פאר דיך און פאר דיין קאר. איז וואס געשעט דא? סאיז דא דריי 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 צדדים און אלע דריי איז דא שיטות דא. איינער זאגט אז ס'איז אזוי, די חמור קען דאך גארנישט קונה זיין, איז אוודאי האב איך געמיינט דיך צו געבן די גאנצע. פיין, דאס איז number one. א אנדערער זאגט אים אז די חמור קען גארנישט קונה זיין, וואס מאכט דיך משוגע? איז אוודאי נישט קונה גארנישט, ווייל פונקט אזוי ווי די חמור קען נישט קונה זיין קענסטו נישט קונה זיין. איז איך האב געמאכט ליצנות און איך האב געמאכט א גוטע joke אויף דיין חשבון. און די דריטע שיטה איז אז די חמור קען טאקע נישט קונה זיין, אבער די 500 לאמיר זאגן וואס פאר דיך, דאס איז יא דיינס. meaning די חלק וואס איז פאר דיך וועסטו קונה זיין, אבער דו קענסט נישט קונה זיין די חלק פון די חמור. איז so דו ביסט חלק די חלק, דו ביסט קונה די חלק קעגן דיך, און די חמור, whatever, די אנדערע 500 איז גארנישט נישט נוגע. דאס איז די גמרא. עד וחמור, רבי נחמן אמר קנה מחצה, רבי המנונא אמר לא אמר כלום, רבי ששת אמר קנה הכל. דאס זענען די דריי שיטות. אמר רב ששת מנא אמינא לה דתניא רבי יוסי אומר. okay, so די די ראיה גייט מען דא דארפן focus ן אביסל. די הלכה איז אז תרומה דארף מען געבן מן היפה על היפה. דאס מיינט אז די תרומה איז 2%, so at average, so תרומה איז 2%, so איך האב דא 100 עפעלעך, דארף איך געבן תרומה, דארף איך ארויסנעמען צוויי עפעלעך געבן תרומה. יעצט, וואס איז אויב איך האב 100 עפלעך, און ס'איז דא עפלעך וואס זענען א' א', און נאכדעם איז דא עפלעך וואס זענען נישט, דא איז דא דרגות. יעצט פארשטייט זיך פאר די כהן קען איך באשטיין צו געבן די bottom of the barrel. so וואס איך גיי טון איז, איך גיי נעמען די עפלעך וואס איך קען נישט פארקויפן אין די store, און איך גיי יעצט מאכן תרומה. דאס איז א עבירה אין די תורה, מען טאר עס נישט טון. מען דארף נעמען די בעסטע part, מען דארף נעמען מן היפה אל היפה מן הרע אל הרע. so meaning דו קענסט, אויב דו האסט grade B apples קענסטו נעמען grade B אויף grade B און grade A אויף grade A, דאס קענסטו טון. אבער דו קענסט נישט נעמען grade B אויף grade A, דאס איז א עבירה אין די תורה, מען טאר דאס נישט טון. פיין. סיי דאס איז א פסוק אין די תורה. ולא תשאו עליו חטא בערומכם את חלבו ממנו, פיין. חזל לערנען עס אזא פסוק. יא, אין תרומה מן הרע אל היפה. וואס? ניין ניין, די די אם אין חטא אין זיך, די גמרא גייט אן, ווארט. די גמרא אזוי. קישעס איז א מין melon. קישעס איז א melon. איז יעצט קישעס, איז דא א חלק אין די קישעס וואס איז מר, איז דא א חלק וואס איז מתוק. so יעצט פארשטייט זיך די מתוק איז וואס what we're after, יא? יעדער וואס קויפט א קישעס, ער קויפט ער נישט פאר די חלק המר, ער קויפט פאר די חלק המתוק. פראבלעם איז, אז לאמיר זאגן איך האב 100 קישאים, און איך וויל נעמען פון איינס אויפן, איך וויל נעמען תרומה, איך וויל נעמען צוויי אויף די אנדערע 98, right? דאס איז די point וואס מ'וויל דא אויפטון. די פראבלעם איז אז איך ווייס נישט אויב יעדע קישעס האט די זעלבע ratio פון מר צו מתוק, so וואס גייט אויסקומען איז אז איך גיי נעמען פון א קישעס גיי איך נעמען גייט אויסקומען אויב איך געב נאר די די צוויי אויף די 98 גייט אויסקומען אז קען זיין איך האב געגעבן מן הרע אל היפה, ווייל איך האב, די, לאמיר זאגן די וואס איך האב גענומען האט א גרעסערע פערסענט פון מר פון יפה קעגן די גאנצע pile דא, און לאמיר זאגן on average די גאנצע stock pile האט fifty fifty, און די צוויי וואס איך האב גענומען האט sixty forty מר יפה, איז אויב אזוי האב איך געגעבן מן הרע אל היפה און דאס איז נישט בסדר. ווייל בעצם וואס איך וואלט געוואלט טון איז, איך וואלט געוואלט געבן פון אלע מר אויף אלע מר, פון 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 די צוויי, פון די מר אויף אלע מר, פון די אויף אלע יפה, אבער איך ווייס נישט איך קען. so וועגן דעם דארף מען נעמען נאך אביסל, so וואס מען טוט איז אז מען נעמט נאך אביסל, לאמיר זאגן דו נעמסט א דריטע, און אזוי די דריטע גייט געבן פון אלע פון פון די יפה פון אלע דריי, דאס וועט קענען match ן אפ, דאס איז וואס מען דארף טון. פיין, וואס איז די ראיה? די ראיה גייט זיין, די גמרא קוקט עס אן אזוי. וואס רב ששת זאגט איז, אז אויב מן הרע ליפה ארבעט נישט, מן הרע ליפה ארבעט דאך נישט, עס קומט אויס ווען איך געב תרומה פון די צוויי, און די צוויי האבן נישט, איז די ratio נישט גוט, איז דעמאלטס די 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 איז ווען איך זאג אז די צוויי זאל זיין תרומה אויף יענץ, I guess וואלט בכלל איז די מר אויב די מר און די אויב אויב די אויב ס'איז דא ווייניגער יפה ווי ווי אין די צוויי ווי אין די גאנצע pile, קומט אויס אז ס'איז דא דא א קני עד וחמור, ווייל ס'איז דא א חלק וואס קען ארבעטן און ס'איז דא א חלק וואס קען נישט ארבעטן. ווייל מיניג אזוי, די יפה קען דאך ארבעטן קעגן די יפה. דאס איז די ווארט. לאמיר זאגן די קישעס וואס איך האלט יעצט, די צוויי וואס איך האלט יעצט וואס איך מאך אויף די pile, לאמיר זאגן די גאנצע pile איז fifty fifty, דאס וואס איך האלט יעצט איז sixty forty אויף די wrong זייט. איז וואס קומט אויס דא איז אז אז איך נעם די קישעס און דא איז דא א קני עד וחמור, ווייל אין דעם איז דא 40% וואס קען גיין קעגן 40% פון מיין pile, אבער דא איז דא א חלק וואס דאס קען נישט ארבעטן קעגן די יפה פון די pile. איז אויב אזוי, אויב קני עד וחמור ארבעט בכלל נישט, איז איך טוה דא א געוויסע transaction וואס קען א חלק ארבעטן א חלק קען נישט ארבעטן, ווייל מען קען נישט געבן פון הרעה על היפה, איז אויב מען קען נישט געבן הרעה על היפה איז דא דא א חמור, די רעה וואס דו ווילסט יעצט געבן על היפה פון די pile איז אזוי ווי די חמור, איז ווארף ארויס די גאנצע זאך זאלסט נישט ארבעטן. דאס איז וואס ער זאגט, אזוי מיין איך. לאמיר אים לאזן אויסרעדן און לאמיר עס אביסל בעסער באארבעטן ווען מ'זעט אינעווייניג. אמר רב ששת מנא אמינא לה אז קני עד וחמור איז קנה הכל. ווי אזוי? זאגט מען אזוי, דתניא, רבי יוסי אומר אין לך מרבה קישות אלא פנימי שבו. לפיכך כשתורם מוסיף על החיצון שבו. איז דארף מען צולייגן פון עפעס א דריטע פנימי אויף די חיצון. ותורם. זאגט ער, פרעגט ער ואמאי עד וחמור היא. לכאורה איז עס עד וחמור. פארוואס? ווייל ווען איך זאג, איין מינוט. יא, עס זאגט דער רשב"ם, לאמיר זען די רשב"ם אינעווייניג, פשוט ווייל איך קען עס אדער קוקן יעצט און עס איבערזאגן, אדער קען מען זען אינעווייניג. זאגט דער רשב"ם, ואמאי עד וחמור היא, שאמר כשזה יהא תרומה, על אלה, על אלה, וכיוון דיש בה מר ומתוק, כי היכי דמר לא חייל בה תרומה, ולא מבטל שם טבל מן המ"ט, הכא נמי, המתוק לא יחל עליו שם תרומה, meaning אין דעם, אין די, אין די case ווי איז דא 50, יא? אונז האבן גערעדט 100 איז דא צוויי, אויב איז דא 50 איז דא איינס, so איז איך נעם, איך נעם איינס קעגן 50, איז זוי ווי די חלק המר, זוי ווי די חלק המר קען נישט ארבעטן, איז אויב אזוי זאל די חלק המתוק אויך נישט קענען ארבעטן, ווייל דאס איז ווי דו זאגסט אייביג. דו זאגסט קני עד וחמור, אויב ס'איז דא איין זאך וואס קען ארבעטן איין זאך וואס קען נישט ארבעטן, ווארף איך ארויס די גאנצע זאך, אדער זאג איך אז האלב ארבעט, דא זאג איך נישט האלב ארבעט, דא זאג איך אז די גאנצע זאך ארבעט. מאי איז דאך למימר, המתוק קנה הכל ופטור מטבל את המ"ט. אלא נמי עד וחמור, אף על גב דחמור לא קנה, הוא קנה הכל כי היכי דהכא דמר לא קנה ומתוק קנה הכל. וואס דא אונז גיימיר טון איז, אז אונז גיימיר זאגן אז די מתוק זאל גיין אויף אלעס. וועגן דעם לייג איך צו, אבער וועגן דעם האט מען צוגעלייגט מתוק. איז אזוי, ווען איך האב יעצט צוגעלייגט מתוק, איך האב יעצט צוגעלייגט, וואס האב איך צוגעלייגט? so איך האב צוגעלייגט מתוק. יא, אבער איך רעכן נישט די מר, די מר focus focus איך נישט אויף. so איך האב יעצט צוגעלייגט מתוק. so וואס איך האב געטון איז, איך האב געגעבן א פרי וואס האלב דערפון technically קען נישט ווערן תרומה, ס'איז רוי, ער קען נישט ווערן תרומה אויף די pile, האלב דערפון קען יא, און איך זאג אז די אז אז די גאנצע תרומה גייט אויף די מתוק. דאס איז לכאורה וואס איך זאג. איך זאג אז די גאנצע תרומה גייט אויף די מתוק, לכאורה איז עס עד וחמור. איז זאלסטו זאגן איז לויט ענק אנדערע צוויי שיטות, איין שיטה גייט זאגן גארנישט געשעט נישט, ווייל דו האסט האלב קען נישט ארבעטן איז גארנישט געשעט נישט, די אנדערע זאגט אז נאר האלב געשעט, דא אונז זאגן מיר ניין, אז די גאנצע די גאנצע מתוק ווערט תרומה. אין דעם איינעם אין איין melon איז דא האלב מתוק און האלב מר. יא. so תרומה גייט אויף די weight אדער אויף די האסט 100 שטיק? די גאנצע זאך גייט ווערן תרומה. לאמיר זאגן די גאנצע זאך גייט ווערן תרומה, אבער די מר איז נישט נוגע פאר יעצט פאר אונז, ווייל די מר איז רוי אונז focus מיר נישט אויף די מר. וואס אונז זאגן איז אז, וואס אונז זאגן איז, איך האב יעצט צוגעלייגט א דריטע. יא. יא. איינס פון 50. פון 50 איז איינס, יא. ס'איז דא רע און ס'איז דא יפה. ניין ווייל ס'איז נישט אמת, so דאס איז די פראבלעם. יא, דאס איז אונזער פראבלעם. אונזער פראבלעם איז אז איך קען נישט געבן מן הרע אל היפה. איז אויב וואס טו איך אויב דער melon האט א גרעסערע ratio פון מר צו יפה? so גייט מען צולייגן נאך א melon. so מ'גייט אייביג צולייגן עס זאל זיין מער א פראצענט. אבער סוף כל סוף, אויב אונז האבן א פראבלעם מיט א קישות כמו שהיא, ווייל איך האב מורא אז ס'איז מן הרע אל היפה, איז כאילו מ'זאל נישט געדארפט חל זיין די תרומה. ס'איז עד וחמור. איז על כרחך ס'איז נישט. עד וחמור איז יא קונה. פיין, דאס איז די ראיה. פיין, איז לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא שאני התם, ס'איז נישט אמת, דמדאורייתא תרומה מעלייתא היא, דאמר רבי אלעא מנין לתורה מן ערלה לא יפריש תרומה תרומה, אפילו מען טאר נישט איז עס חל, שנאמר ולא תשאו עליו חטא וארם אויך זכר ממני, ואם אינו קדוש ואם אינו קדוש נשיאת חטא למה מכאן לתורה מן ערלה לא יפריש תרומה תרומה. איז למעשה די גמרא זאגט אז סוף כל סוף אז ס'איז נישט קיין חמור, ס'איז אפילו מען זאל עס נישט טון, אבער אויב איינער טוט עס איז עס חל, אויב איינער נעמט מן הרע ממש על היפה איז עס חל, מען טאר עס נישט טון אבער עס איז חל, איז אויב עס איז נישט קיין חמור, איז אויב עס איז נישט קיין חמור איז נישט נישט קיין פראבלעם, האסט נישט קיין ראיה פון דארט אז קני עד וחמור איז קונה. אמר ליה ר' מרדכי לרב אשי מתיב רב אויא תיובתא. רב אויא האט געפרעגט א קשיא. מעשה בחמש נשים ובהן שתי אחיות וליקט אחד כלכלה שנתן ושלמה של שית אותו ואמר הרי כולכם מקודשין לי בכלכלה זאת קיבל אחת מהן על ידי כולה. מעשה איז געווען אזוי, איינער גייט צו צו פינף פרויען, פון די פרויען ביניהן איז דא צוויי וואס זענען שוועסטער, די הלכה איז מען קען נישט חתונה מיט צוויי שוועסטערס, so ער האט גענומען א basket פון תאנים, ס'איז גראדע געווען שבועות, עיין די גמרא קידושין דארט האט חידושים אויף יעדע ליין אין די משנה, איז ער נעמט א basket פון תאנים, ער געבט עס פאר איינער פון זיי וואס איז א שליח פאר אלע פינף, און ער זאגט אלע פון ענק זאלן ווערן מקודשות, און די הלכה איז אז די אחיות ווערן מקודשות, לכאורה איז עד וחמור, ווייל, I'm sorry, נישט די אחיות, יעדע חוץ פון די אחיות ווערן מקודשות, איז דא דא עד וחמור, פארוואס? ווייל ביידע אחיות קען מען נישט מקדש זיין, קומט אויס דא דא דריי וואס מען קען יא, צוויי וואס מען קען נישט. איז די הלכה איז אז עד וחמור קונה מחצה, אזוי שטייט דא, ווייל ווייל אדער מחצה אדער כולו, whatever it is, אבער ס'איז נישט, ס'איז זיכער שטייט דא אז אז עד וחמור איז קונה, איינער איז קונה, ווייל דא דא עד וחמור, ווייל דא דא דריי וואס דו קענסט יא חתונה מיט צוויי וואס צוזאמען קען מען נישט, איז הייסט עד וחמור איז קונה, פיין. לאמיר זען, זאגט די גמרא. וואס זאגט די גמרא? זאגט די גמרא אחות נמי מקודשות ונכריות מקודשות ואמאי עד וחמור היא אמר ליה אה פרעג נישט היינו דחזאי רב הונא בר אבויה בחלמיה איך האב געזען רב הונא בר אבויה אין א חלום דמותיב רב אבויה תיובתא אז אז עס זעט זיך אויס אז ער האט געזען אז ער האט געזען אז מען פרעגט אז ער פרעגט די קשיא אין א חלום, און ער האט געזאגט לאו מאוקימנא דאמר הראוי מכם לביאה תתקדש לי, דאס אז די מעשה איז געווען אז די מעשה איז געווען אנדערש, די מעשה ער איז צוגעגאנגען צו די פינף פרויען, ער האט זיי געזאגט עפעס אנדערש, ער האט געזאגט, הראויה מכם תתקדש לי, דער וואס איך קען, דער וואס איז ראוי לביאה, אז איך קען חתונה, איז דעמאלטס אין אחות מקודשות, ווייל דאס איז א קידוש שאינו מצוין לביאה, די אנדערע דריי קען מען יא, און ממילא איז בסדר, נאכאמאל, אוודאי די מעשה וואס דו האסט פארציילט איז קני עד וחמור קיינער וואלט נישט גארנישט חל געווען. וואס? אבער ס'איז נישט מעגליך, ווייל ס'איז נישטא קיין שוועסטער וואס דו גייסט קענען זאגן, איז וועלכע שוועסטער? וועלכע? איז דאס א קדושה שאינה מצויה לביאה, עס גייט זיין א ספק, נישט נוגע. איז אויב אזוי איז פיין האסטו נישט קיין ראיה פון דארט either way. ההוא דאמר ליה לדביתהו נכסי אה, איז דאס בעצם א נייע סוגיא. ההוא דאמר ליה לדביתהו נכסי ליכי לבניך. מיינע נכסים זאלן גיין פאר דיך און פאר דיינע קינדער. אמר רב יוסף, קנסה מחצה. די שאלה איז וואס באקומט זי? וואס באקומט די פרוי? so די קינדער גייען באקומען בתורת ירושה, so לאמיר זאגן יעדע קינד גייט באקומען 5000 דאלער, גייט די ווייב באקומען יעצט 5000 דאלער, אדער רבי יוסף פסק'נט די ווייב באקומט האלב. ליכי לבניך מיינט אז ס'איז צוויי categories, מען צוטיילט אין צוויי, ליכי לבניך. ואמר רבי יוסף מנא אמינא לה ווי ווייס איך דתניא רבי אומר והיתה לאהרן ולבניו, מען רעדט פון צוטיילן די לחם הפנים, איז די לחם הפנים גייט גיין פאר אהרן און פאר בניו, איז וואס איז די הלכה? רבי זאגט מחצה לאהרן ומחצה לבניו, און ממילא איז זעהסטו פון דעם, איי דו קענסט זאגן פארקערט, קענסט זאגן אהרן זאל זיין אזוי ווי איינער פון זיינע קינדער, right meaning אהרן האט אלעזר איתמר און נדב ואביהוא, לאמיר זאגן מ'סטארט אויף פיר, מ'סטארט אויף פינף, אהרן איז איינער פון זיי, איז פון דעם אז רבי זאגט אז מחצה לאהרן ומחצה לבניו זעהסטו אז ווען איך מאך צוויי groups און איינער פון זיי איז איין איין מענטש און די אנדערע איז פינף מענטשן, זאג איך אז איינס קעגן פינף. אמר ליה אביי, ניין ס'נישט קיין ראיה, בשלמא התם אהרן בר חלוקה להכי פריט ביה רחמנא למשקל פלגא, אשה לאו בת ירושה היא, דאי שתיט לקיחה מן הבנים. ס'איז זייער א פשוט'ע חילוק. דארט, אהרן איז אין די אין די נושא, ער איז אין די פרשה, ער איז איינער פון די פון די כהנים, ער איז נישט ערגער ווי איינער פון פון זיינע זין. איז אויב אזוי פארוואס האט די תורה געדארפט אויסרעדן לאהרן ולבניו? זאג נישט אהרן ולבניו, זאג והיתה ל ל ל whatever, פאר אלע כהנים. איז וואס דארפסטו זאגן אהרן ולבניו? איז ווייל דו ווילסט specify ען, דו ווילסט מיוחד אהרן. אז ער באקומט קעגן זיינע קינדער, אבער דא די פרוי נישט קיין יורש, אויב ער זאגט גארנישט בנוגע די פרוי וואס גייט זיין גייט די פרוי גארנישט באקומען, איז אויב אזוי דיו שתיטול כאחד מרבנים, איז אפשר ווער זאגט אז ער האט געוואלט אויפטון אז זי זאל באקומען fifty percent, עס איז א גענוג א גרויסע חידוש זאגן זי זאל באקומען א געהעריגע פראצענט קעגן די קינדער, איז אויב אזוי האסטו נישט קיין ראי' פון אהרן לבנון. זאג מיר איינער, ועובדא הוה בנהרדעא, ס'איז געווען א מעשה אין נהרדעא, ואגביה שמואל פלגא, בטבריה ואגביה רבי יוחנן פלגא, ס'איז געווען אזוי מעשות סיי אין בבל סיי אין ארץ ישראל, און סיי שמואל און סיי רבי יוחנן האבן געגעבן האלב פאר די ווייב, איינער האט געזאגט נכסי עליך לבניך, און און שמואל און רבי יוחנן ביידע במקומם האבן געגעבן האלב פון די ווייב אזוי ווי רבי יוסף. רבי יוסף איז שפעטער פארשטייט זיך, אבער מנהג זיי אזוי ווי די דין פון רבי יוסף. ותו כי אתא רבי יצחק בר יוסף אמר, ההוא דמי כלילא דשדר דבי מלכא אהבילה ואסטרטוגי. די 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 מלך האט געגעבן א tax ווייל מ'האט געדארפט פיקסן זיין קרוין, האט ער געגעבן פאר די צוויי societies, די חשוב'ע מענטשן מיט די די שרים. איז אמר רבי, ווי אזוי צוטיילט מען עס? איז איין group איז א גרעסערע פראצענט פון די society ווי די אנדערע group, איז אבער רבי זאגט אז ס'גייט נישט based אויף די פערסענט, ניזוה אהבילה פלגא ואסטרטוגי פלגא, די צוויי groups יעדער אפילו ס'איז דא איין איין group איז פינף מענטשן איין group איז 1000 מענטשן, אפילו הכי איז האלב האלב, ווייל אזוי די מלך איז געסעט, he set it up that way. איז אויב אזוי זעהסטו ווייטער אז אויב דו מאכסט אויב דו רעכנסט אויס צוויי groups גיי איך נישט אויף וויפיל, איך זאג נישט אז יעדער איינער באקומט גלייך, איך זאג אז מצד די responsibility אדער די זכויות אדער די חובות whatever די נושא דא איז, גייען מיר צוטיילן אויף צוויי, און און זאגט די גמרא הכי השתא, התם מעיקרא כי הוה כתבי אהבילה הוה כתבי, ואסטרטוגי הוה מסייעא בהדייהו. אז ווען מ'האט געלייגט אויף די אהבילה, אפילו מ'לייגט עס נאר די אהבילה, איז וואלט די אסטרטוגי געהאלפן. איז אויב אזוי די קעניג ווייסט אז די צוויי groups גייען זיך צוטיילן מיט דעם. איז אויב אזוי וידע מלכא דקא מסייע. השתא, פארוואס האט ער עס געשריבן אהבילה ואסטרטוגי, למימרא דהני פלגא והני פלגא. למימרא דהני פלגא והני פלגא. meaning אזוי, די קעניג לכתחילה האט געוואוסט אז זיי גייען ביידע ארויסהעלפן איינער דעם צווייטן. איז אויב אזוי וואס די קעניג איז אויפגעסעט אויף א וועג אז זיי זיי מיט זיי, על כרחך ווייל ס'האלט. בקיצור א ראיה האסטו נישט אז ווען דו מאכסט צוויי groups גייסטו באקומען האלב. מוז ר' זיירא. האומר עלי עלי מנחה. מאה עישורין. so א מנחה קען מען ברענגן וויפיל דו ווילסט, אבער אין יעדע כלי איז מען דארף קענען מישן, עס דארף זיין ראוי לבילה, דארפסט קענען מישן די די מעהל מיט די oil, מען דארף עס נישט מישן בפועל, מען דארף עס קענען מישן, ס'איז ראוי לבילה, איז די מערסטע עישורין וואס דו קענסט לייגן איז 60, ווייל אזוי גייסטו קענען און דעמאלטס קען מען מישן. איז איינער קומט אריין large און ער זאגט ער וויל ברענגען א מנחה פון מאה עישורין, להביא בשני כלים, מען זאל ברענגען אין צוויי כלים, איז די שאלה וויפיל לייגט מען אין יעדע כלי, איז הלכה איז מביא שישים בכלי אחד וארבעים בכלי אחד, איז מען לייגט sixty forty, ואם הביא חמשים בכלי אחד וחמשים בכלי אחד יצא, זאגט גמרא אם הביא אין לכתחילה לא, ואי סלקא דעתך כל כהאי גוונא פלגא פלגא ולכתחילה נמי, וואס איז די הלכה? יענער זאגט ער וויל ברענגען הונדערט, איז based אויף אונז להביא בשני כלים, איז based אויף וואס אונז האמיר געזאגט ביז יעצט, אז ווען איינער זאגט עפעס גייט מען עס, אזא זאך גייט מען אייביג צוטיילן אויף צוויי, איז אויב אזוי זאלסטו זאגן פלגא דא פלגא דארט, פארוואס דא זאגסטו sixty און forty? זאגט גמרא ניין, התם מנצח אלע די גברא מעיקרא לקרבן גדול קא מכוון, ועד דקאמר בשני כלים דידן לא אפשר להשיא בכלי אחד. איז כמובן אפשר להשיא מסנינו, וכתיב רבי יוסף בסנינו נמחצה. זאגט די גמרא, א שאד, איך האב געוואלט לערנען ביז די משנה. זאגט די גמרא אז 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 עס נעמען ממש צוויי מינוט, וויפיל אזייגער? ס'איז forty five אדער forty six? ווייל ביז forty seven איז מען געענדיגט מיט די משנה. איז זאגט די גמרא אז דא אז דא וואס דער דער מענטש קומט אריין large ער וויל ברענגען די גרעסטע מנחה possible איז די גרעסטע מנחה possible איז 60 פשט אזוי לעולם אוודאי ווען איינער זאגט עפעס וואס מען קען צוטיילן האלב אויף האלב איז די הלכה איז לך ולבניך לאהרן ולבניו כליל אסטרטוגי וואס מען גייט אייביג טון איז מען גייט עס צוטיילן אויף צוויי groups איין גייט באקומען קעגן די צווייטע און ממילא גייט די פרוי באקומען האלב פון די ירושה און די אנדערע קינדער גייען באקומען האלב. אבער דא, דער מענטש קומט אריין, ער זאגט איך וויל ברענגען די הונדערט, דער מענטש זאגט הונדערט, ער וויל ברענגען די גרעסטע קרבן possible. אוודאי נארמאל להביא בשני כלים, מען קען עס טיילן fifty fifty, אבער ער וויל נישט fifty fifty, ווייל איך לערן אים אפ אז ער איז א ברייטע מענטש און ער וויל ברענגען די גרעסטע קרבן. ער וויל קענען זאגן ער האט געברענגט די maximum קרבן. אזוי וויאזוי גייט מען עס אים געבן? מען וועט זאגן מען ברענגט sixty forty. Again, אז דו האסט געברענגט fifty fifty ביסטו יוצא. אבער based אויף די psychology פון דעם מענטש, פארשטייען אונז אז ער וויל ברענגען די גרעסטע קרבן possible, וועגן דעם דא גייט זיין אנדערש. און די הלכה איז ווי רבי יוסף אבער מ'טוט טאקע אזוי. יא, מיר גייען ווייטער און זיך דא אפשטעלן. אונז האבן א מנין בכלל? פיין. ארי שטעל עס אפ.